Ngu bakeeta groups. Ba Chairman okuruga omu seeru zoona eza Mbarara City nibo bakwatsibwa obugaari bwabo bubiri ikumi aha mbuga nkuru eya Mbarara City. Bashatu, abagaiga, aba rwagati n'abooro. Nk'oku naabagambira niinyenda kusiima gavumenti munonga ahabw'okutuheereza egaari ezi. Egaari ezi tuzikwate gye. Egaari ka mbagambire ekiiruka kya gavumenti Waaba otakikwatsire nk'ekyawe tikikumara biro ebi. Aba baashaba okureeba ngu tibabyamira rurimi omu kurwanisa obushuma omu byanga byabo. Abarikwiba ni baaha? Ababihenda amaduuka g'abantu ni baaha? Ababaita amakufuru abantu amakufuru g'abantu ni baaha? N'abantu abu twine abu turikwebembera n'abaana baitu. Asia Bireebe, City Clerk yaashaba ba Chairman aba obutaguza bugaari obu ngu kandi oraakikore naija kukwatwa. Egaari egi baagikuha torikwikirizibwa kugiguza, torikwikirizibwa kugigaba, neegumaho nk'egaari yaawe nk'omu ofiisi yaawe yaaki ya chairman LC1. Mbwenu Ruhanga asiimwe gavumenti yaahikiiriza hati yaabayugiza aha ntambura mwaza kwirukanga gye mwasetoringa ebizibu biri omu seeruzi zaanyu. Bamwe ahari ba chairman abatunga obugaari obu haine eki baagamba. Gavumenti kureeba yatwijuka omu bwire buraingwa neturaganisa kutuheereza egaari kwonka fayinale yazitureetera. Nitusiima munonga gavumenti kandi tutwire tutegyereize egaari ezi ahabw'okuba tukaba nitureeba areas ezindi nizitunga obugaari nizitunga obugaari. Aba baashaba okugyenda bakabuurira engiri ya NRM hamwe n'ebirungi ebindi ebikozirwe omu Uganda. Ahabwa TV West ndi Adolf Aireka. Bankwate.